uBulelwa igama lakhe Jongisa. Hayi, ndinguye, ndinguye, ndinguye. So vele uyaphi? Ndiye edolophini. Hayi bo, bendiyila phezulu esikolweni zange undibone na. Sathi sangoma babethumela ngenyoka ipoison. Umona loku kuthakatha, ngumona lo. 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 My people should igazi, ayigazi lasilwanyana, ayigazi lamfu, kodwa igazi lemiphefumlo ehamba ngeenyawo ezimbini. Akusebenza kunoba nzima, kufuneka ithi likhala lisigiqe inkitha nenkuzela yabantu. Asinakuhlezi siqale emntwaneni. Once wafikelela engqondweni yokwazi okuhle nokubi, siyamsebenzisa silwile nehlabathi. Asinamesi, asinasomvaki, woxela uxolo, asimva uzithethelelayo, asisimameli sisa. Ngoko sifuna ikingdom yethu, fumana abantu abaninzi at the end of this world. I am the devil, the Lucifer, the one and the only master of all the world. I'm going to rule your souls, my child. Change the Sizawusebenza ngegazi, no mercy, no sympathy. Whether you are young or old, you die. Sigwisa imoto, sibulala abantu, that's our duty. Are we together? Yes, master. But kunenkwenkwe, inkwenkwe enesipho ekumele ifike. Yes, master. 55 60. Yes, master. That's your duty. Yes, master. I hear you. That's my boy. 35 66, I trust you. Yes, master, I know. Blood must be shed. Yes, I know. That's our duty. Good girl. Njengoba ulungise izimpahla sebe sendleleni na. Ya. I'm sure sengena lapha egeyidini nje kumanje. Olona amazulu lawo kumele sibagoqegoqe nje. Njengoba siyazi ukuthi akuyena umfundisi lawo. Amelanga baze baye kule xhwele leli. Kumele nje mfundisi wethu lo noba kuyena umfundisi nje wama. Xa ucinga ke ngoku abazumbona. Hayi, ngeke baze bambone nje. Yabona umuntu uzobe egcokile nje, ungumfundisi ephelele nje. Obe ephethe neBhayibheli yakhe, umuntu ozombona nje uzobe serious naye la ebusweni. Lo mane efake iigloves engathi boJack baseTVini. Hayi, ungayinaki leyo, naye uzoyikhipha iglove, ngithi uyazi ukuthi uzobe emele ubufundisi lapha. Ndawuyicela seyivuthiwe. Konje sithini ngokwanele lo onesipho? Hayi, ungakhathazeki ngalowo, sombonela iplani. Masike silinde ke umfundisi mbumbulu. As from July 23rd, 1992, Rastafari sons and daughters commemorates the centenary of His Divine Majesty Emperor Haile Selassie I, the 225th rebirth of Solomon and Sheba, who liveth and reigneth forever and forever. Jah. Inoba ndiva kabi, mfundisi. Hawu phela. Kaloku uzowenza umfundisi. Ithini apha wena? Uzowenza umfundisi, jonga. Jonga, ibhayibhile. Ngumntu webholoko nje. Hayi, akabholoko. Manje sisafuna ukuthi ube umfundisi. Eyi, yankulu. Akho nzima apho unxiba iiglasi zakho. Kanti ndiyakuneglasi na? Umsebenzi esizolulayo. Umsebenzi onjani nawo? Hawu phela kulobu mfundisi. Emadoda ngaphezulu. Ikhona into enzima nalapho. Hayi, lo ke ndiyive. Qhubani ndimamele. Eyi, kona kusinenkinga nami. Ngifuna nje ugcoke le mpahla yomfundisi phambi kothandaza abantwana bakho. Umngane wami ufuna kula maxhwele lawa and amaxhwele azongidlala. Ngifuna nje usincede. Ixabiso lithini? Hayi, khululeka ngemali angeke siyikhulule. Emadoda, thina zonke kanje. Ya, uzoba muhle nje. Hayi, ndiyasiva esiqalisini zininzi. Good. Ngike ngaphuma amazwe ngiphuma ngiyoshela emazweni. Ngike ngaphuma amazwe ngiphuma ngiyoshela emazweni. Qonqo wafika umfundisi. Eza. Ahlale umfundisi. Hlala apho uthanda khona mfundisi. Hayi, mandihlala apha. Hayi, ufanele umangala, ndingumfundisi wemangaliso. Ungumfundisi wenene. Hayi, ungandibuzi, ndiyazibonakalela. Ungulothunyelwe ngumhlobo wam. Ewe. Ndisatsho ke ewe ndinguye. Kodwa uyathandabuzisa mntu wabantu. Ungathandabuzi ke ntokazi, mandingene ezwini, umzekeliso wesidlo esikhulu. Ingaba akukho na ukudla mntwana? Hayi bo mfundisi. Andiphazamanga. Ingaba kukho ukudla sisi? Hayi bo mfundisi usuzothusa wena uzofunani kahle kahle ilanga libalele. Wethu ndifunda izwi apha lithi umzekeliso wesidlo esikhulu. Ke ngoku thina singena pha. Ndinikeni ukudla bafundi phambi kuba ndithethe. Kungenjalo ndiyamka nalo Yesu. Yeyi ngumhlola ke lo. Kanti cha ngani yam akusiwona umhlola lo. Hayi mfundisi usididisile simene mathi ubona nje. Sawubona baba. Ih, kusikwa nguwe futhi mfazi ufuna ubulala abantu. Cha kanti baba ngizobonga umuthi wakho. Hawu, uthina pha kum. Usebenzile? Kakuhle nje baba, uyaphela lo muzi lo. Hawu, ndifanele ukukubongwa nje ndingusigidi kayi-1. Kodwa ke baba soyonginceda ke ngifuna ukubulala ukugqithisa amafu. Oku, ndazile mfazi. Oh, wena? Wantele yena lo sofuna ukumbulala. Yingane nje enesipho engiphazamisayo endleleni yami. Hayi sika, kweyiphi indlela yakho na wena? Unesipho futhi eyi unamandla and ume endleleni yami. Tshini Thixo, wena uthi ndiyethembile uba mna umntwana ndingamlalisa. Kakuhle nje baba ngothembile. Eyi, kodwa ke sendingusigidi, andihlulwa kwanto mfazi. Ngazi wena kahle nje baba. Lo mntwana lo somchitha nje kuye. Khawuthi ke ndikulungiselele. So master ithini indlela yaphambili? Ha ha ha. Good question, my daughter. From now, siyochitha igazi. 55 60. I need a soul. We have no Sympathy. Ha ha ha. Very good, my boy. 9930. Yes master. Your duty, you cause accidents. Yes master. 250. Yes master. Ndifuna bonke abantwana emakhaya bangamameli. Yes master. Bayizonde icawe. Nosemndenini wakho ukubuya cawe umbulale. Yes master. We have no Mercy. My daughter. Yes master. Udaka umfundisi, udaka ubhishophu, udakwa kwanto. That is master. Abantwana bathanda isex bebancinci. Kufela abantwana esikolweni, kubhubha isigulane esibhedlela. Yes master. It's time to go, my boy. Very good. My daughter, it's time to go. That's our duty. Uthatha le nto uyithele entweni ekhonteyina, uyibese, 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 uhlambe kathathe, bese ubiza igama lakhe. Manje ke baba. R100 phantsi. Awuzwe ke, wambeka lo madibe edala kudala ndimlindile. Khathatha into yakho, fake epokothweni, sudoka phambi kwamehlo wakho. Awuzwe ke, nantsi nemali edala ndiyifuna. Wafa bani? Kwaphila bani? Hayi mngani, awusho wafika lo muntu lowa. He mngani wanikhumbuza nto awungopastor wa? Hayi bo, wenzeni kanti? Ufuna tywala, ufuna kudla yonke nje loo nto. Yho, hayi bo, uthini mngani? Hayi kodwa uzomtshala indlela enza ngayo nje le, hayi bo. Ewethu, owamntu ebebonakala eserious. Kodwa nawe mngani ukuthatha izinto serious uyadlala ha. Kodwa mngani andiqondi ukudlala kokudibanisa notywala. Akusambe mngani, xoxala kwakho lo mntu, hayi. Hey, yazi wena wayeka isikolo, awurhalela ukuba rich? Ukuba rich, hayibo ndimncinci nje mna. Wethu, awurhalela ukuba rich, usakuzilibazisa ngokuncinci apha. Obupho oburich uthetha ngabo wena? Urich wena? Ndirich, kodwa ndirich ngokomoya. Ngokomoya? Hey, sirich thina ngokomoya. Hey, undibalisela intsomi emini. Oho, uyaphuthwa wena. Undivulele i-TV ndibukele pha. Okay. Ewe ndikhona, hayibo. Hayibo, kwenzekani? Hayi mngani, ngibona le ngayagqosela umuntu omdala kangaka. Semza, ukuthi ingane into bezithetha ngayo. Hey, hayi andazi ke ngoku. Hayi khululeka mngani, ungazwara nje iinto zabantwana, iinto zabo lezi. Senguwe. Tonqo, wafika umfundisi kwakhona. Wenza kahle ngisesekhona. Ngena mfundisi. Ngeke aphozise kwamaseko umfundisi uzongena. Sihlale phi isithuthuthu somfundisi? Hey, ngihlala lapha ebhedini. God isekhona. Ngulo mfundisi ubuthetha ngaye lo sihlobo? Ah, uye kanye sihlobo lo. Akathandazi yeha. Udile intaba makuthandaza yena nje umfundisi. Yinyani emsulwa eyo, singaqalisa kungoku. Ya, bafundele mfundisi ubabonise. Ya, ndisaphinda kwayilavisi, umzekeliso wesidlo esikhulu. Ah, Thixo waseNazaretha, ngumfundisi owayetheni lo? Ukudla ummo? Ndithi umzekeliso wesidlo esikhulu. Hayi, awufunde esi sidlo sive uba sitheni. Ngosifundele nyhani tata sive. Kusisono ukuba umntu kaThixo aphume engakuphiwanga ukudla. Qoba baba. Kusisono ukuba umntu kaThixo asele utywala. Hayi, akusosono. Hayi baba, belimnandi ilizwi lakho. Yho, hayi belimnandi, belimnandi. Yho. Hayibo, wamnqinela ngobudenge lo mntu, ayikho le nto ayithethayo. Hayibo, usho kanje ukuthi ayikho le nto ayikhulumayo. Konko. Ndafika ndingabizwanga. Watsha pha. Ubugxukuza phezu kwetafile. Hayibo tata umfundisi. Tata umfundisi suyifihla. Nam ndifuna ilizwi. Hayi, hayi akunangxaki. Ngathi bengishiye ngiphekile mngani, bengingaphekanga ngale ndlela. Hey, ngathi ubundiphakela phasi sitya sobabini sewuphekile ngoku. Hayibo, ngitheni na? Engathi bengishiye umntana yedwa le ndlini. Kanti lubumthuma esitolo ngomphi? Yho, hayi angikho ngiright mngani. Yho, zange ngikhulume ngokuthi ngiphethwe ikhanda nje. Ubuthe kumubiphethe phezulu, seliphethe ngoku. Mfazi, silwaqalaqaza ndikona, ndikona. Kodwa eke kodwa lizanga ngaloo nto. Yho, kwasho kwaphela nale ikhanda. Hayi. Nditata uxele, yintoni le wenihlamba ngayo xa ufika zithethe nabantu? Inkulu into embi ezakwenzeka kuzo. Hayi ke mna ke ndiyomxwayisa. Ilale ninyusile indlela. Yintoni futhi ewekhona? Andizithetha nto enintsi ke namhlanje. Kodwa nenza ndixelela yona, nihlale nilungile. Ye, umhlobo wam uyasela ngapha. Bendingamnceda ndimnike yanto. Ayiwa ungayithatha. Hayi, thatha mfundisi, thatha mfundisi, hamba unikeze umhlobo wakho. Hayi, kulungile. Hayi, mngani, hayi awushiye. Usale ucabanga le ndaba zakho nawe. Hayi, usale kahle mngani. Zenzani? Sokhe wacinga le nto? Bendisacinga kodwa ndiyafuna uba rithi lo mntwana. Kodwa kaloku besenza ukukhawuleza. Kanti ubutyebe obutheni obukhawuleza? Awuyeke ngele butyebile. Ngeke yakho umntana besisitye after Emvana phakathi sigqibe. Ingaba ndinamandla nyhani na? Khothi ngenzalo. Egameni likaYesu bonke ubumnyama mabutshukume, kubhidlike zonke izinto zikaSathana. Nomkhosi wakhe ubhidlike emagameni amathathu, elonyana neloyise nelomoya engcwele. Amen. Fuck! Damn it! Damn it, this boy! Damn it! Damn it! Namandla ke baba! Namandla! 55 60! Master, yes master. Open! You are a bastard! Thank you master. Good boy! 85 66 when you just got me! Damn it! Damn it! Sisebenza kanjani manje? We need 10 PD! Yes master. Very good, my kids. But significance, especially the Yes master. Damn it, ngiyathandabuza. Ungayenza mna master. Angihluleko sisi bakho nobhuti bakho. Thank you master. Awusho mngani, so usamthandabuza namanje umfundisi. Hayibo, yintoni ondibuza yona nguwe ngoku mngani? Umntu ophuma notywala endlini simbhekile? He, hayi ngithe ikhohle leyo mngani, bekaphethela umngani wakhe nje. Ndinive ndile ekamereni nithi umfundisi wenzeni? Nawe uyazi nangalo mfundisi? Akathandazi udiliza intaba. Yile nto bengikutshela yona le mngani, yabo yaziwa nangabantwana. Hayi, manitsho kanje, mandiyikholwe ke le nto niyitshoyo. Ewe, sikholwe. Hayi, ngiyajabula ke mngani uma ungathatha le ndaba zamaxhwele, ziyalahlekisa lezi zinto leziya. Hayi, nami mandide ndizincame kwesidliwalo kwesipuni. Noba into zam zotsho zilula. Yiyo kanye leyo sihlobo. Imali, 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 imali. Ndifuna apha. Hayi ke ndithi mandinikobe. Kanti imali yanto lobungena uyifuna? Hayi, lo muntu uyafana nomashonisa lona mngani. Makunika imali ufuna usheshe umnikeze. Bendizokoba le nto, bendizokoba kabe right. Hayi, ngizophinde ngikubone nje wena, khululeka nje noma kukusasa ngizophinde ngikubone. Avujaha nawe mfundisi. Kaloku mntana, imali yimpilo. Ewe. Kusukela ngoku wena udiliza imithathu apha ebumnandini khona. Wena abantwana emakhaya abamabeli bezintanda zabo. Wena sifuna nankwekwa ukwanele isibonile amandla kakhulu ngoku. I own the world. From now asiyibizi le ncwadi ithandazwa ecaweni, asilibizi igama lale ndoda ethandazwa ecaweni. Walibiza, you die. ElikaKrestu, master. You bastard! Sorry, master. You fool! Shit! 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 Siyakuzwa kahle, master. Very good, my daughter. Unkosi uSathane uzawuyenza yenzeke. Tomorrow we celebrate igazi likaKwanele. Yes, master. Oh mina ngizenzanga ngenziwa balele ngawukele wethongola. Oh mina ngizenzanga ngenziwa baphansi.